Cael sbio dros pob un ohonyn nhw. Mae o'n am siarad gyda Stewart. Pwy sydd yn mynd â hi, Rob? Anodd gweud i wedi gwirtho ti. Wedyn ni, falle, Mr and Mrs Hughes na'n Sian Usher, ond falle fi'n twmlo bod e'n hoff iawn o'r ceffil 2 flwydd. Fe welon ni yn gynharach Abereiron, Santillana Valentina, ond mae'n agored, David, wedyn ni. Mae'n agored. Ar ôl gweud ni, tynnu fe mas, wi ddim yn siŵr os oeddi wedi penderfynu, falle cael y ddoi na, o'n i'n just yn trafod wrth ei gilydd, falle? Neu oeddi wedi penderfynu, wy'n credu bod wedi penderfynu. Mae wedi tynnu 2 mas ar hyn o bryd. Yn wedi bennu to. Abereiron, oeddi mae wedi bennu, wy'n credu fyd. Wel, pencampwr y stoc ifanc yn y Rhanfrid Cymreig yn mynd i Gary a Joanna Shaw Evans gyda Abereiron, Santillana, Valentina. A'r Gil Whopper i Miss Di Nicholson, dibyn Miss Congeniality, enillodd y dosbarth i'r ebolion neu adferch blwydd o'r llai o maint. Poni, ie, wir. Fi'n gwybod bydd Di Nicholson yn bles iawn. Mae, fel wedes i, wedi symud yn ddiweddar o De Affrica, le oedd hi'n magu ceffylau a gwad Rhanfrid a gwad Cymraeg, wedi symud yn hollol. Gyda'r cwn a'r ceffylau a popeth i'r wlad hyn i ddechrau fagu a wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn y sioe frenhinol. A tro cyntaf fi'n deall mae wedi bod mas, so fi'n siŵr ddeith i nôl, ond ar hyn o bryd pencampwr y ceffylau ifanc y gwad Rhanfrid yw Abereiron, Santillana Valentina i egluro. Wedi cael ei fagu gyda Joanna Shaw wrth y march Palusa San Sebastian y gallan o Abereiron Black Bess. Y gaseg wedyn ni bown o fod yn goben. Sy'n ni'n meddwl yn siŵr. O'n i beth yw'r gwad arall, wi ddim gwaith yn siŵr, yn swno fel rhywbeth tramor. Wrth gwrs, yr ebolis yma wedi mwynhau bach y llwyddiant yn y gorffennol. Llanelwedd wedi bod yn lle lwcus iawn i'r anifail yma, wedi ennill yn y ffair iaf hefyd. Oeddi wir yn batrwn gwad Rhanfrid sy'n yn glir wedi plesio y beirniad. Mike Johnston, brydfa Fontmel, ei ffem mlaen nawr i ferniadu yr ceffylau hen. Bydd yna dosbarth am gaseg wag, gaseg fagu, a wrth gwrs ei bolion, a wedyn dosbarth am meirch. A wrth gwrs i egluro bydd yr uchder ddim ar wahân fyna, fe fydd ceffylau a ponis yn yr un dosbarth. So tipyn bach o waith o flaen i Mike i drefnu y dosbarth i ni, cyn mynd mlaen wrth gwrs i'r prif Pencampwriaeth. Pencampwr y stoc ifanc yn yr adran Rhanfrid Cymreig yn mynd i Gary a Joanna Shaw Evans gyda Abereiron, Santillana, Valentina.